Cairde Gael is a dhaoine uaisle, tá fáilte romhaibh chuig an chlár staire seo atá á chur amach ag Clann Éirí Gréine agus an uair deireanach a bhíos ag caint dheineas trácht ar turas a thugas go dtí Oileán na hÍle, Eilean na hÍle mar a deireann siad in Albain, agus b'in an chéad áit ar chuala mé an teanga beo, Gàidhlig na hAlban á labhairt go poiblí. Agus bhíos san ostán ag ól agus bhuaileas le triúr fear eile, beirt dreatháir den ainm Mac Dúchais agus fear fada caol agus an chéad ainm a bhí air ná Alastair. Agus píobaire ab ea Alastair ach thaitin an tráthnóna sin go mór liom agus dúras go raibh an cultúr céanna ag iarthar na hAlban agus dúras is dóigh liom Cúige na Mumhan nó deisceart na hÉireann nó Éirinn iomlán ach tharla rud eile lá amháin nuair a bhíos ag taisteal san Eilean Sgitheanach. Agus tá, tá ainm Gallda ar an sráidbhaile ina bhfuilim ag cónaí anseo i gContae Luimnigh, in iardheisceart Chontae Luimnigh ar teorainn Chontae Chorcaí. Agus bhí an Ghaeilge go láidir anseo go dtí, is dóigh liom, deireadh an naoú haois déag. Agus tháinig sagart nua go dtí an pharóiste seo agus chuir sé, do thógáil sé séipéal nua thart ar an mbliain 1820 agus an t-ainm a chuir sé ar an séipéal sin ná Broadford Chapel. Agus an chúis gur dhein sé é, is dóigh liom, tá sruthán ag rith trín bhaile seo agus an sráidbhaile seo agus uaireanta bíonn tuilte móra san san sruthán sin mar tá ar an taobh ó dheas dúinn tá na cnoic agus talamh an-mhaith atá mórthimpeall na háite seo agus bhí sé lán de tithe móra agus is dóigh liom go raibh an chumhacht ag an dream sin go mór mór san i ré an Pharlaimint Protastúnach agus is dóigh liom thart ar 1780 mar sin thógáladar droichead ar an sruthán sin mar mar a dúras faoi na tuilte san gheimhreadh agus ní rabhadar ábalta taisteal a dhéanamh is dóigh liom ach dheineadar sórt aistriúchán ar Béal an Átha agus thugadar Broadford Bridge air. Agus nuair a tháinig an sagart paróiste nua sin, Micheál Mac Gearailt an ainm a bhí air agus. Bhí an Ghaeilge amháin a bhí ar siúl ar formhór na ndaoine ag an am sin i gCúige na Mumhan ar fad, go háirithe anseo in iarthar Luimnigh. Ach is dóigh liom go raibh an Eaglais i ndeoise Luimnigh in aon chor ag galldú na daoine agus d'aistrigh sé, ar thóg sé an t-ainm nua Broadford agus. An t-aon rud nach thaitníonn liom faoi m'áit dhúchais. Ach tá Broadford eile san Eilean Sgitheanach agus bhíos ag isteach, ag dul isteach ann ar rothar lá amháin agus ar an taobh ó dheas den sráidbhaile tá sruthán eile ag rith isteach go dtí an fharraige agus bhí Maor Córa taobh leis agus an t-ainm Béal an Átha scríofa air agus bhaineas an-taitneamh as sin, mar a dúras, an cultúr céanna agus an Broadford céanna agus thugas cuairt ar an Oifig an Phoist a sheolas is dóigh liom cúpla cártaí ón áit mar gheall ar an ainm ach bhí aithne acu ar an mórtas phoist atá againne anso i mBéal an Átha mar gheall ar litreacha ag dul ar strae, litreacha a bhí chun dul go dtí Albain ag teacht anso agus is dóigh liom an cultúr céanna mar a dúras cheana. Agus dheineas cuid mhaith cainte ar Alasdair Mac Colla Mac Dónaill, Mic Dhónaill, an t-am deireanach. Agus. Agus bhíos ag léamh an leabhrán a scríobhas féin faoin chath sin agus tá litir ann, cé go bhfuil sé scríofa i mBéarla, a scríobh Alasdair Mac Cartha. Agus san séú haois déag bhí trí teanga ag móruaislibh na hÉireann. Bhí an Ghaeilge, Laidin agus Spáinnis. 100 bliain ina dhiaidh sin is dóigh liom go raibh go raibh orthu Béarla a bheith agus bhí Gaeilge, bhí Béarla galánta ag Alasdair so mar sin go raibh oideachas maith aige. Agus beidh mé, léifidh mé amach an litir agus do scríobh sé é ar an tríú lá déag Lúnasa 1644. 1644 agus roimh an roimh an Bhéarla tabharfaidh mé píosa filíochta beag daoibh mar nuair a tháinig an t-arm sin i dtír in Albain do scríobh Iann Lom Mac Dónaill dán ar son Alasdair Mac Colla, arm Alasdair Mac Colla agus na chéad línte ná Gaeil Éireann is Albain aimsir eile, ionann a fréime is a fine, Scéal ar scoile, an rud céanna i gCanáil na Mumhan, dán Albanach i gCanáil na Mumhan, agus an litir as Béarla, agus tá sé ag scríobh go dtí fear ionaid an Rí, an tIarla Urmhumhan, agus mar a dúras ar an tríú lá déag Lúnasa 1644, Right Honourable, I have thought good to render to your Honour an account how far I have proceeded here in Scotland, which goes very well forward on His Majesty's behalf, and the lords and others of the gentry of these islands instructed are very ready to spend their time dedicating themselves wholly to advance His Highness's service, provided that they be furnished from time to time with arms and munition. In respect they leave remote from such places where they might furnish themselves therewith, having not time to provide things necessary for so sudden a service. Therefore there is no neglect either on their or on my part, If your lordship will be pleased to accommodate us with what conveniency you may, with arms, munition, and your honour's letters to the Earl of Seaforth and the rest of your lordships, perform us to them according to deserts, which requires no delay. For news I have to signify to your honour that since our coming hither we marched 40 miles in Argyle's lands, burning, pillaging, killing and spoiling all the way, and have taken in tow very great castles, being places of great strength, where we have made our magazines and fortified them, that they be able to withstand all the might Argyle can make against them, and now are marching in further to the mainland, where his forces are, not doubting with God's assistance but we shall win, as far as we go, albeit that we daily expect your lordship's burdens, which will not only animate us, but those which wishes our happiness, although for present lie quiet. Which hope I beseech your honour not frustrate, but set forward all expedition which else your lordship desires of these affairs. I have instructed these gentlemen to relate, which is Colonel Cahan and Mr. Alexander MacDonald, hoping that your honour will be mindful of your lordship's faithful servant, Alexander MacDonald. Bhí áthas mór orm nuair a fuaireas an litir sin agus fuaireas é san stair mhór a chuir an t-ardscoláire John T. Gilbert le chéile, A Contemporary History of Affairs in Ireland from 1641 to 1652. Is dóigh liom go bhfuil seacht imleabhar san stair iontach sin agus sea, na Gaeil thar lear. Thugas turas uair amháin ar ar an mBeilg, ar an mBeilg, an Ísiltír agus. Bhí sé ar intinn agam dul go dtí Liège, cathair Liège, chun uaigh Phádraig Mac Sáirséil, Pádraig Sáirséil, a fheiscint agus bhí an Sáirséalach fear ana-cáiliúil agus tábhachtach i stair na hÉireann agus shíolraigh sé ó na Niallaigh agus tá grá mór ag muintir na hÉireann don fear sin agus scríobhadh dán ag caoineadh bás Phádraig Sáirséil, caoineadh marbhna is dóigh liom ar Phádraig Sáirséil agus tá 17 rann san dán sin, rann, sé sin 4 líne a bhíonn i rann, agus tosnaíonn sé le trácht ar an Fhrainc agus críochnaíonn sé leis an Fhrainc freisin ach níl an Fhrainc léite is dóigh liom san véarsa deireanach ach tabharfaidh mé an chéad cheann agus an ceann deireanach daoibh. Níl sé táim caillte ná tá mé caillte lán sin. An leathanach an véarsa deireanach ná thall ag trácht ar na móruaisle Éireann. Thall atá siad báruaisle Éireann, Diúcaí, Búrcaí is Mac Rí Shéamais, an Captaen Talbot trína chéile is Rí Éireann. Cuir.